Nggak apa-apa, Mbak kan baik ya, betul? Terus di bawah. Lagi seneng aktif banget Mbak. Serius juga, serius apa? Kasih serius mani, senang ngap-ngap, banget. Karena kan gizi, ya serius apa? Orang dengar kesal, dari malam jantai, ya untuk ya banyak keinginan dia Mbak. Amu mantap sebenarnya. Amu boleh bikinnya adalah. Habis minum ini. Oke. Metanya apa Mbak, kopi apa teh? Teh. Teh.